O kadar idare ettik. Ramazan, orada çok güzel domates aldım. Vay, vay birayê min ê delalî, ma ewro Çermik de, mezatê Çermik de peynîr roşenê witya de, bazarê Çermik. He. İçeride mi peynir? He. Tîya jî peynîr esto. O kadar mı? Kolay gelsin. Sağ olasın abi. Hangi köy? Alakoç, Karto. Karto. Çawa yê, baş ê? Sağ olasın abi. He. Abi çi ye? Hake. Ha, hake. He. Fiyatı çiqas bu? Fiyatı 25 û 600. 25 û 600? He. 25 ru, ru? He, 600? Ha. Xeyrê ba. Havalımıza bırak ha. Ya. Dur da alma. Biz de başlıyoruz da. Dur, dur, dur. Dur, ben kova bulurum. Poşet buluruz ya. Duruş da ben bas. Çend lira? Çend lira, çend lira? Sekiz. Heşt bano, bon be heşt. Yem biyo fayda, yem biyo fayda. Ma hewt ra gurut wala. Kudreş ma hewt ra gurut. Ma gurut. No, simentero. Simentero no. La kiloyê zeytun 20 qatî bun, ez zî mangê keno we. Şeş, kilo. Kamî, to xilasna, tim erd emre. Raşt a? Neyse, o şewa biya. Gomra hewt û nîma bizi. Hewt, hewt. Yani hewt û nîm. Hewt û nîm, tawa de bin. Tamam. He. Ti heşta cêr nîyanî? Hêgayên bomra new vajî heşta bizda. Ya? Ti kam dew ra yê? Ben Zazaca anlamıyorum ki. Anlamıyorsun? Öğretelim sana ya. Sen hangi köy? Ben Artuk. He? Artuk. Artuk, Kurmancê ti? He. He, serçavê mi? Sekiz. He, çiqas bu, fiyatı bu? Heşt. Heşt. Serçavê mi? Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba. To çiçî ardo? Ti çi roşena? Penîr. Penîr? Konî penîr? Konî? Ha, ben roşen. Tamam. Kuvvet be. Hangi köy? Bistîn, Aynalı. Çimanê mi ser hêganê mi. Penîr tê çend e vanê penîrî? 12 milyonî. Wala tî ercan vanê. Ez zî ko ma zî mangê estê. Nêroşer bi qey. Yanî zeytûnî bî vay, penîr bî ercan. Çira? Nêroşer, nêroşer. Kooperatîfê ma çinî yo, ne ke? Kooperatîf ora çinî yo. Kooperatîf bikim se kiloyê ci 15 a cêr nîyo. Biraz önce kooperatîf, biraz önce. Biraz meke. Tamam. Buna hem çinî ya, tarîhê heme. He. Bêja, bêja muzeyê ma Zazayan o. Bêja ma cay bikim kooperatîf, penîr kooperatîf o. Tamam? Piyaz, piyazê xo jî kooperatîf kim biroşimi, penîr jî, o zaman vay bizim tîya ra bem çi? Tuluk peynir kim biroşim İstanbul, İzmir, Antalya. Wini Dokunmuş kerdo, Adra. Bêrî de, bêrî ma, mi kanco qebra mi rê telefon keno. Allah şükür. Ceneka. Öyle sağ ol. Vay birayê min ê delalî, ma ewro Çermik de mezat de Penîr roşem, ruwen roşem, toraq roşem. Çiçî yo lan? Xeyr o to, ew kamera anca, ha, va tiya se vana. Ew mezat la, ew kamera anca, ha, va tiya se vana. Rihan biyarî. Va erdo sûr o, filhan o, qayde bo jo rihan o, rihan darîyê biskan o. Eger rihan bivînî se, ew ê bigirî. He? Tiya, rihan esto tiya, rihan. Rihan kotî esto we? He, çend ro eceb? Destayê ci milyon e. Leyla. Yumurta ne kadar? Ulan destayê ci milyon e, vay nîyo. He? Rihan ma uğraşma, parayı ben tut, kurgu bigi. Kapat kapıları, kimse görmesin. Bigi lan, karşı kaçko mebe. Kaçkaro mebe, bomra. Manga weş alef ke. Al. Tamam, hadi. Oğur bo. Kaçkar pırpar binci var, ritik me çekre. Wan pot bu şima rê. He. Şima Zazayê, Kirdasê? Kam dew ra yê? Bistîn ra yê, çiman de mi ser. O tu dî vato, akrega qina kerga, bistîn sînê ma o. Ta dewr, to a dewr eşnawa, Sînag ra, Sînag ra ya. Fotoğrafanê min ê delalan cenê şar mi ra biterso. La ne ne, xalam bo mi ra. Tiya namus dairesi ama tiya çira roşena, peynir roşena, ruwen roşena. Bu se beno yanî? Ma kî roşa, mangê mi zî estê. Mi îflas kerd, mangê mi rotî. Mi rotî, he? Nê fotoğrafı sakın. La nê fotoğrafı çekeno înternet, herkes ziwanê ma museno. Bo şima qeçko xo vîra kerdo. Bu nîya? Bakalım beni, beni bir ver. Ha, bê ber. Bakalım bir ver. Halem bo mi ra. Ya bon ey mêsî niştê pa, beno pako da. Bitê da. Şu pako da. Tey mês. Tamam, tamam. Ey bigir. Tamam, hadi. Hot bo wayam. Vay birayê mi deray, bu tiya pirpar o, şêro pirpar. Halam pirpar çend ro? Milyonê? Fekê xo ak, ez to nêşnîyo ya. Hele ak tiya se vana ya. Milyonê vay nîyo? Allah Allah. Awin cenêkê telefon girê, a gena se ma pirpar bigime. Çend kilo yeno? Ez zano de, ey bisencim çend kilo yo? Desta bena kilo. Kilo desta. Ya desta. Ya Leyla, pirpar bigî. Ya pirpar ez hes keno ya. Mastî mîyan ki bûmi. He. Tamam. Pirpar esto se pirpar bigîro. Tamam. Maydanoz hewna rew o, ya wişkardene rew o. He. He. Tamam, to nêveceno xalam. Ey, ay veceno. Merhaba. Ay, tamam. Söz ya. Ulan, ne var nereye bancı kamera? Ya, tiya kergesi, hemen bakalım. Tamam, big, big. Tavır fotoğrafını çek. He. Ti kam dew ra yê? Hangi köy? Çi yanî, Paxsor? Eke ma ez Sînag ra, da ti çi me Tirkî qisey kenê mo. Xalê mi. Ha, bê ma kergî bikim. Deqe, hadi buyur. Abi der ma. Fiyatê kergo çend o? Kam o, kam roşeno? Nêzan. Ey, merheba. Ti Zazakî zanê? Çimanê mi ser. Êga, ti kam dew ra yê? Ez Dagpek ra wa. Dagpek? He. Tu nê kergî kotî karê weye? Mi Dagpek et, baxçeyê ma. Esto? He. Çend tenî kergî ca pêro pa? Ê Hakan ya? Ê goştî, ê Hakan jî estê. Ê Hakan. Ê Hakan ma rê lazim ê. Çend lira ye ti ê Hakan? Ê Hakan 25 lira. 25? He. Gerçi ma 20 gem ama ma umş bem ya. Kenan çinî ama. He? He. Nî kenan bol çinî ma de ardena. He. Ma biyare. Diyarbekir xeberî ra ma de. He. No jo İzzet esto, hincî roşeno, o birayê to? He. Şima pê manenê. Maşallah, ey kopya ci.